Génesis 11, E Toren di Babel. Awor henter tera tabatin e mesun idioma i e mesun palabranan. I a sosodé ku ora nan tabata biaha bai pariba, nan a haña un sabana na tera di Sinar i a keda biba ayanan. I un a bisa otro, Ban laga nos traha klenku, hinka nan den fòrnu pa nan seka bon. I nan tabata usa klenku na lugá di piedra, i nan tabata usa breu na lugá di klei. I nan a bisa, Ban, laga nos traha un stat pa nos mes, i un toren ku su tòp ta yega te den shelu, i laga nos traha un nòmber pa nos mes, pa nos no wòrdu plamá riba superfisio di henter tera. Anto Señor a baha pa mira e stat i e toren ku e yunan di hende a traha. I Señor a bisa, Mira, nan ta un pueblo, i nan tur tin e mesun idioma. I esaki nan a kuminsá hasi, i awor nada ku nan por oponé pa hasi lo no ta imposibel pa nan. Ban, laga nos baha bai ayanan i konfundí nan idioma pa nan no komprondé otro su idioma. Asina Señor a plama nan for di einan riba superfisio di henter tera, i nan a stòp di traha e stat. P'esei su nòmber tabata Babel, pasobra einan Señor a konfundí e idioma di henter tera, i for di einan Señor a plama nan riba superfisio di henter tera.